Yapha khorop ladi, yapha. Hwnkhe bukhuk chwngno swngna muchungmani khe hai se, tini no puila chengwi rijak kha je oro class 12 school o Akhileswara o. Agi to chwng oro khwnamani je, chwng bo oro no madhyamik rok ri thangjak. Hwnkhe tini khe class 11, 12 pori mankha. Hwnkhe nong dorok bahai ma tongkha tini je obo hai khe oro school khuluk rimani? Bwkha tongthoka. Chini bwkhao belai kheno tongthoka. Joto borokno tongthoka ta chini bwkhao. Tongthokmung tamo tangwi tongthoka? Taklai 11, 12 khulukmani bagwi. Chini bwkha tongthoka. Bwsarok subida rwmani bagwi ta. Hwnkhe obo saboni chaitokmung bai sabo khulugwi riphaikha 11, 12? Sir Brishaketu chaitokmung bai chwng chini bwsarokno oro poriwi mankha. Chini bwkhao belai kheno tongthok bai kha. Mane agi to 10 jora se, hwnkhe bun wngkha 11, 12 porna khe ayang hachal hachal thang porna nango na. Hwnkhe tabuk khai nong nokhlao se hinwi mano. Moto nokhla no hinwi mano. Aswk kheno tongthok kha norok na. Hwnkhe tei tamo nongni tei tamo wngkha hamkraini phasingo tei tamo rok sana muchung sadi kisa. Tamo? Chini o amchaio college rok wngkhai ba teibo. Chwng ayang Wansabari rogo, Mohanpur rogo, Agartala rogo, jemon tei thana nangya jat rang ri kwrwi baksa to aswk wngkha gari rok kaui thangmaya, tei oro college rok rikhai ba teibo chawan. Obo nongni sanmung khe chini minister sir no na? Tini chini Akhalia Twisa High School no upgradation wngmani class 11, 12 bo high secondary wngkha. Tei tini puila 11 class chengmani sal. O salno rwksawi kaisa oro panda narwkjakha chini amchaini joto lukurokno twiwi, guardian rokno tei students rokno twiwi belai kheno hohom dodom kha srangjak je tak chwng khe ayang Katlamara Ishanpuro thangwi porina nangliya, Akhalia Chhora-o no chwng 11, 12 porinani sujuk manmani bagwi amchaini lukurok belai kheno kha kochom laijak. Hwnkhe taklai puila 11 le admission de choli kha na class rok de choli tong kha? Class iko tini simi chengnai, aboni bagwi tini chwng o puila class chengmani salo borokno, borok bai kok salai twi, bini buma bupha rok bai kok salai twi chwng tini oro program o manjak tongma ta. Hwnkhe sir, bwswk rok student rok kwtal admission mankha na? Student taklai class 11 o. Hwnkhe amchaini lukurok le bo bahai mane khakchangma tongthokma rok mankha? Guardian rok bai kok salaini norok bo, guardian rok onek khusi, sudu guardian simi amchaini lukurok bo jara poriyani nukhungni borok phano khusi, karon o amchaino chwng omo hai khe class 11, 12 khlai man manjak. Chaitokmung tei tamo tongnai obo hai khe kami amchaino develop khlainani phasingo? Chaitokmung tongnai sudu arts bai se suru khaio. Chwng chaitokmung tongnai phainai salo o jaga science tei commerce o twibo chwng chengnani bagwi chaitokmung.